Noxzema Protective Shave 150 ml. Włoski kremik. Dzień dobry. Trochę podczas transportu się tutaj ta tuba gniotła. Tuba jest wykonana z metalu. Strasznie taka estetyczna, biała. Mało tutaj jakichś rzeczy na niej. Bardziej wyglądająca może jak jakaś maść na szczyknięcia. Dostałem ją od Henia, czyli była użyta. Był użyty. No, powiem szczerze, zapach nie zachęca. Dobra. Do kubeczka go troszkę dzygniemy. Taki dosyć gęstawy. Tyle go dałem. Taki perłowy kolor. Pachnie tak lekko, a nawet nie lekko, maścią taką wygrzewającą węgaj, czy jak ona się nazywa, czyli powiedzcie mi, jak się nazywa ten, nie mięta, tylko kamfora. Tak właśnie pachnie. O, widzę, że się pochlapałem, bo myłem ręce, a z pracy wróciłem i no co, wyrabiał je będę. Kurde, przepraszam, pędzelku, nie pomyślałem. Tym moim pędzelkiem, Shavemak'em 24. Oj, zapowiada się sprytnie. Miało golenia nie być jednak, bo jutro rano jadę na urlop, ale stwierdziłem, o Jezu, strasznie mocno, proszę Państwa, daje tak mocno kamforą, jakbym po prostu olejek kamforowy sam chyba mieszał. Ja mam słaby węch. To sobie wyobraźcie, to teraz to pomnóżcie razy 4 dla normalnego człowieka, który ma zwykły węch, a jak ktoś ma dobry, to myślę, że musiałby to w masce gazowej po prostu działać. Przepraszam, pędzlu. O Jezus. No ale cóż, darowanemu koniowi w zęby się nie patrzy. Heniu, bardzo dziękuję. Zobaczymy, co o tym mydełku. Heniu kupił je też pewnie na jakichś swoich wojażach jak był chyba we Włoszech teraz. Tak mi się wydaje. No zapach jest tak mocarny, tak mocno daje tą kamforą, że ale wyrabia się też to mydełko po prostu mistrzowsko. No nic, dobrze. Zwilżę twarz, nałożę kremik na twarz. Troszeczkę się boję. Najlepiej, że może jak go nałożę i spłuczę po minucie, to już będę tak jakby zdepilowany. Dobra. Zatkało mnie po prostu. Dobrze. Leć. O ja pierniczę. Straszna mocarnia. Najmocniejsze mydełko o zapachu kamfory, jakie miałem na swojej twarzy. A co do wyrabiania na twarzy, dziwnie się zachowuje. Tak jakby nie jest takie ani w ogóle kremowe, tak siada, ale tak nie pokrywa, tak jakby nikło od razu. Dziwnie się zachowuje na tej twarzy, powiem Wam. No patrzcie, tak zostaje taki ślad na szyi pusty. Taki nie jest w ogóle tłustawy, jakby nie było treściwe. Piana niby jest, ale powiem Wam, ten pędzel po prostu, jak go tak mocniej do twarzy przycisnąć, to mydło niknie. Lepiej chyba je tak leciutko, delikatnie, ale no wtedy wychodzi, że masażu twarzy sobie nie zrobimy. Więc może to jest dla tych, co lubią tylko pomiziać po twarzy sobie kremikami. No dziwne, dziwne. No te właściwości dziwne. Zobaczymy, jak będą podczas golenia. Nie będę już tutaj więcej przedłużał. Pasuje się zacząć golić. Jeszcze trochę załatwień mam, a jutro o świcie wyskok na urlop, czy zasłużony. Na pewno dla żony, dla córki. A ja się cieszę po prostu, tylko nie wiem, czy zasłużyłem. Lekkie dopieszczenie. Oczywiście idę po gąbeczkę.
Dobra, zobaczymy, czy to nie będzie znikać. Będę się golił. Jak gąbeczkę, no to brzytewka. Powiedzcie mi, co to jest za brzytwa. Solingen, taka moja jakaś starsza zabytkowa brzytewka, którą kupiłem od kogoś od nas z forum Brzytwork. Bardzo dziękuję, fajna brzytewka. Ale powiem wam jedno, słońce zaświeciło u nas w mieście. Pierwszy raz od 2 tygodni. Nawet się ciepło i gorąco się nawet zrobiło. Powiem szczerze, przyjechałem na rowerze i lekko czoło było zeszronione. I to nie od deszczu. Lecimy na Szczecin. Zobaczymy, o co kurde kaman. Wiecie co? To mydło po prostu ono śmierdzi tym po prostu. Bez tak mocny ten zapach. Jeżeli chodzi powiedzcie mi o poślizg. To mogę powiedzieć, że jest słabawy jak dla mnie. No już jest poniżej tego, co ja lubię. Poniżej tego, co ja lubię. Wolałbym mocniejszy ten poślizg, więc no. Wolałbym mocniejszy. Nie jest to jeszcze tak zły, no bo mówię, no zaraz jest zbierany, nie wiem, czy to w ogóle będzie widać. Ale trochę taki, wolałbym mocniejszy troszeczkę ten poślizg. Zapach odczuwalny po całości, ciągle i cały czas. Więc nie ma opcji, żebym zapomniał o tym zapachu. Jest. Czuję chyba, no nie chyba, na pewno takie lekkie chłodzenie w twarz. Widzicie, tu mi pod brodą trochę zanika, pod ustami, pod wargą dolną troszkę to mydło zanika, ten kremik. Na szyi trochę chyba też. Tak się robią prześwity, a dużo go dałem. No i poślizg, mówię, poślizg dla mnie jest za słaby. Za słaby jest ten poślizg. Więc no i troszkę mydełko nam zanika. Nic mnie nie ściąga, nic mnie nie piecze. Ale no parametry na razie, no to znaczy jak teraz zanika, to myślę, że wcale lepiej nie będzie. Więc z parametrami się nie cieszę. Filmu nie pozostawia żadnego. Kurde, wpadł mi pędzel jeszcze w to mydełko. Filmu nie pozostawia żadnego. Więc powiem, może to ma być maść, a nie kurde krem do golenia. O, jak jest troszeczkę bardziej mokra twarz,
to ten krem w ogóle całkiem kurde znika. No taki się robi super wodnisty. Taki dziadowski, no. Może to miała być maź na kręgosłup. Na jakieś szczyknięcia, bo no marne mydło. Najsłabsze ostatnimi czasy, jakie się goliłem, czy krem, nie mydło, tylko krem. No cienizna, no nie będę tutaj obwijał bawełnę. Myślałem, że może ten zapach, który jest cienki, który mi się nie podoba, bo jest za mocny, zrekompensują właściwości tego mydełka, tego kremu. Ale nie, no nie zrekompensowały. Tak jak wam mówię, no jeszcze ten poślizg jest taki gówniany. No gówniany ten poślizg. I przez to też mi się wydaje, że ta ochrona podczas golenia jest taka słabsza. No powiem tak, cieniutkie jak dla mnie, ten cienki jest ten kremik. Cienki jest, no i cóż, no nie będę tutaj nic więcej próbował go jakoś, nie wiem, powiedzcie mi, coś w nim dobrego zobaczyć. No jedynie co bym miał dobre coś w nim zobaczyć, to na chwilę obecną jeszcze nic mnie nie pieczy i myślę, że tak zostanie, nic mi twarzy nie ściąga, ale więc a muszę być ogolony, bo mówię, jutro wyjazd na urlop, jadę nad Polskie Morze i nie z myślą, że będę leżakował na plaży, bo jakoś kurde jestem już odzwyczajony od tego, żeby u nas w Polsce była taka pogoda, oprócz tego bardziej nastawiony na jakieś takie może troszkę chodzenie. Chyba sobie przyciąłem się tu. Bo tak mówię, tempo idzie. A szpic tej brzytwy jest dosyć ostry. I właśnie nie wiem, czy sobie szpica nie przyłożyłem. O, widzicie? Tak, tu. I to tak, przy baczku. Czułem to, bo przyłożyłem ją i tym szpicem dotknąłem. No i poszło, ale pędzel mi wpadł do... No nie ma poślizgu, nie ma filmu. Marnie to, marna sprawa z tym mydełkiem, naprawdę. Lekkie chodzenie na twarzy. Nic nie ściąga, nic nie piecze. Brak poślizgu. To znaczy jakiś tam jest, ale bardzo malutki. Sobie brzytwę. Więc no o. Brak filmu. Naprawdę, gówniany ten film. Znaczy inaczej. Ten film nie jest gówniany, jego po prostu nie ma, więc nie będziemy obrażać filmu. Lecimy z trzecim przejściem. Kamfora jak pieron. Nie no naprawdę, strasznie mocarnie kamforowe. Ja pierniczę. To jakby ktoś przesadził, może im jakaś partia wyszła taka
zbyt mocno kamforowa, bo nie wiem, kto takie coś lubi, kurde. No może są ludzie, którzy lubią ten zapach, ale do przesady to też tak moim zdaniem słabe. No ale nieistotne. No zero filmów, więc ten poślizg taki dla mnie no do kitu. Dogolony jestem fajnie, bo brzytewka dobrze sobie radzi. No i operator brzytewki sobie dobrze radzi. Ale kurde. Ale jak tak do góry jadę pod włos. Zero poślizgu dla mnie, naprawdę. Tyle, że twarz nie przesuszona. No ale patrzcie, no praktycznie mi znikło to mydełko z twarzy. No ale jestem dogolony super. Powiem wam tak. Nie ma co tutaj pitolić. Trening dużo, naprawdę dużo daje. I naprawdę przy goleniu brzytwą, maszynką również. Puszczę twarz zimną wodą. Zimną wodą jestem dobrze ogolony, więc tutaj nie muszę nic poprawiać. Powiem tak, twarz mnie nic nie piecze. Wszystko jest bardzo dobrze z twarzą. Nic mi się twarz nie ściąga. Naprawdę jest super. Nie czuję nawet żadnych podrażnień. To może ten wyjdzie pewnie po wodzie. Może faktycznie ten kurde krem ma dobrą ochronę. Ja i tak jako taką nie odczuwałem i powiem szczerze, że no jestem zadowolony z golenia, bo wbrew pozorom jest fajnie. I teraz ta twarz też nie jest taka najgorsza, wam powiem. A może to też jest uzależnione od tego, że człowiek się często goli, używa różnych fajnych środków. Ta twarz już jest po pewnym czasie, skóra na twarzy jakoś tak odżywiona tymi wszystkimi środkami i mówię. No ale jakby mydełko miało wysuszyć, to by wysuszyło. Bond, Speedmaster. Więc nie, fajnie się twarz czuje, nic nie ściągnięta. No tak jest fajnie, ale golenie marne. Może to mydło z jakiejś większej wody i one by wtedy miały lepszy poślizg, ten kremik. No, czuję się fajnie. Powiem szczerze teraz, jakbym nic nie nakładał po goleniu, to byłoby całkiem nieźle. Duży plus, naprawdę duży plus, ale golenie przeszło. Ale przeszło bardziej tak na minus, jeżeli chodzi o sam, no to ten kremik, no bo znikał szybko, więc jeżeli ktoś dłużej by się golił, to by musiał go często dokładać. Dodatkowo, tak jak mówiłem, oprócz tego, że znikał, no nawet tak nakładanie na twarzy, tak mocniejsze dociśnięcie pędzla i go ścierałem. Nie trzymał się tej skóry na twarzy, ale powiem wam,
praktycznie zero podrażnień. Może to jest sukces. Może przez to, że jest dużo tego zapachu, tego wiecie, co tu cały czas powtarzałem, to może to coś daje, bo powiem szczerze, twarz jest w bardzo super kondycji. Naprawdę w super kondycji. Ale mimo wszystko na ten efekt jakbym miał czekać tylko dla tej kondycji, to mam takie mydła i jestem na nie, ale teraz się biję z sobą, takie mam teraz ambiwalentne podejście, bo niby mnie to mydło w ten kremik wkurza, a tu jest tak, więc czyli tu jest dobrze po goleniu, naprawdę jest dobrze, ale wiecie co, może bym się maszynką miał golić, może byłoby inaczej. W standardzie chcę go szybko wykończyć, bo szklana buteleczka to jak spadnie, to narobi szkód, więc wiecie co, może jakbym się golił maszynką, to by to troszkę inaczej było. Przede wszystkim maszynką by to golenie przeszło znacznie szybciej. Więc by nie zdążył tak zanikać. No wiadomo, jakbym się sam golił, tutaj nie rozmawiał z wami, to też by to było szybciej, ale mimo wszystko, no. W takim trybie się golę, jak się golę przed wami, no i zamyka, i zanika ten kremik. Ale powiem, po goleniu jest bardzo fajny, więc szczerze mówiąc jestem w kropce. Szczerze mówiąc tak, zapach na wielkie nie, nawet u mnie, gdzie mam węch taki dobry jak red wzrok, więc dlatego mam po prostu, to już ten zapach mi go tutaj przekreśla. Wyrabianie piany natychmiastowe, utrzymywanie na twarzy marne, nakładanie na twarz marne, poślizg moim zdaniem marny, nic nie, to jest z tych marnych rzeczy, nic nie piecze, nic nie ściąga, po goleniu bardzo fajnie. No ale po goleniu dopiero bardzo fajnie. To z drugiej strony można jakieś użyć mydełko, które nam niewiele po goleniu, potem użyć jakiegoś fajnego aftershave'a po goleniu, który nam zrobi bardzo fajnie na twarzy. Ale patrzcie, zero podrażnień. Dogolony jestem super, bez jakichkolwiek poprawek. No brzytwa dobrze naostrzona i mówię, technika, dobrze naostrzona brzytwa i jest dobrze. Więc mówię, no muszę jakiś werdykt wydać. Powiem tak, nie chciałbym tego kremu używać następnym razem, ani tam czy kupować. Ja już go mam, on jest mój. Heniu, bardzo wielkie dzięki. Ale mówię tu szczerze, tym bardziej, że myślę, że Heniowi też nie zależy na tym, żebym ten kremik, czy jakikolwiek kremik od niego chwalił. No po prostu mówię jak jest. Mnie ten kremik nie robi. Zapachowo, dziwna piana, jeżeli chodzi o utrzymywanie jej na twarzy, znika. Dziwnie się nakłada, ale ogromny plus. Po goleniu rewelacja. No ale wielki minus, poślizg, brak, zero filmu. Po zgoleniu jak robię poprawki, to ja nie czuję w ogóle, żeby mi coś twarz chroniło. Nic nie zostaje po prostu na tej twarzy. Więc tak naprawdę ogólnie jest więcej minusów niż plusów. I cóż, no nie będę tutaj... Nie, jestem na nie. Choć mówię, namieszało mi to wszystko po tym goleniu. Ta skóra na twarzy, ta twarz. Namieszał mi ten kremik. Wkurzony jestem na niego po prostu. Ludzie, nie zawracam więcej wam gitary. Bardzo wam dziękuję. No będzie chwilowa przerwa. Na pewno nie będę nic tydzień nagrywał. Nie biorę z sobą, powiem wam, nawet nie biorę z sobą brzytwy, bo będę musiał tydzień z maszynką jakąś przeboleć, ale będzie to maszynka single edge, czy taką jaką lubię. Nie będę nigdzie w hotelu wieszał pasków, tak rozciągał. No jakoś tak. No stwierdziłem, że nie biorę brzytwy, choć to wszystko się może zmienić, może w nocy coś mi do głowy strzeli i mi podpowie weź brzytwę, zmieścisz ją, na pewno się zmieści i wtedy wezmę brzytwę i pas. Ale jeszcze nie wiem, zobaczymy. Cóż, zapraszam was na forum brzytwa.org, zapraszam do siebie na mój kanał na YouTubach. No, przy czym zapraszam, a nic nie będzie przez jakiś czas. No ale jak wrócę, to mam jeszcze 2 kremiki od Henia, które na pewno pokażę i chętnie spróbuję, bo sam bym chciał je spróbować. A z sobą biorę... zaskoczę was. Tu mam, jeszcze powiem, no muszę to przeczytać. Powiem wam, co z sobą biorę. Biorę syntetyka. West Coast Shaving. Biorę po goleniu Adidasa. Pokażę wam, co biorę. Biorę krem, bo nie będę brał miseczki ani nic. I biorę krem Lea Mentolada, który mi w testach naprawdę siadł jak należy. Biorę Floyda po goleniu i powiem tak. A dlaczego Floyda? No bo jest też w tej takiej gumowej tubce, więc myślę, że nic mi się
nie tego, nie wygniecie. Coś mi tu przyszło w międzyczasie, nie wiem czy mi nie zrobiło zakłócenia. A co do maszynki? Na razie biorę opakowanie, które miałem jak kupowałem Ikona Slanta, tego takiego oryginalnego. I co do tego opakowania wsadzę, na pewno to będzie maszynka Single Edge i na pewno to będzie maszynka Single Edge na żyletki te Feder Artist Club. Nie będzie to gemowska żyletka, nie będzie to na przykład One Blade, ponieważ te żyletki federowskie, one długoostrość trzymają, więc taką biorę i taką się będę golił. Dobra, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Życzę miłego nadchodzącego weekendu i do następnego. Myślę, że niebawem też będę tęsknił. Lufeczka, hej, cześć, szczała.